korjame , palju korjame . mina nüüd juba sabi raitan . kuule , ma teen täna 10 kasti , siis on kokku 200 , mis sa arvad , kas aitab ? see sõitis ees , aga see pani tal järel , andis tuld . Tšetšeen saab nädalaga terveks . aga grusiin , ma ei tea , kõik sõltub organismist . Ну что, враги? Его зовут Ахмед. Он Ника. Знаешь, что грузин? Хочешь жить, не выходи из дома. Kas sa ei karda, et nad üksteise maha löövad? Tšetšeen andis ausõna. Aga grusiin? Tema ka. Где мое оружие? Nii kui mandariinid müüdud, nii põrutan mina Eesti. No davai, ubei mine, kaga obišal. Za smert. Jo, a počemu ty ne ujechal v Estoni? Te jamate. Sa teed väga hästi, miks ma siia jään.